Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor di Time Out por nos un gran honor di hunto cu nos presidente di Aruba Table Tennis Association hunto cu e coach nacional di ping pong aki na Aruba. Nos ta referiendo na señor Robert Cruz y señor Rudy Raga cu kende nos bay conversa awe di Time Out. Laga nos bay un Time Out cortico asina aki. Ora nos bin back nos ta conversando cu tanto Robert y Rudy. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Rudy Raga i Robert Cruz, doble R. Robert, bon tardi. Nos ta kuminsá ku bo. Bon tardi, bon tardi. Kon a bai? Bon bini, bon bini nos programa. Segun mi ta prome biaha ku nos tin bo den programa di Time Out. Pasobra resientemente bo a ser nombrá tambe komo presidente di ata, korekto? Korekto, si. Aña pasá bani novèmber ni, un tiki promé ku novèmber, m'a drenta den e funshon òf m'a bira presidente pone di ata awor aki. Ami ku mi grupo nobo a drenta. Nos a bin un ful un grupo nobo pa kuminsá ku ata e ora bèk. Konta nos di bo plannan ku bo tin pa e mundu di pinpòn aki na Aruba. Wèl, ki mi por bisa? Pinpòn awor aki ora nos a yega e ta den bon estado, pasobra e presidente promé ku mi tambe, e i su grupo a hasi un bon trabou. Awor ki nos ta bai purba sigui ku e trabou. Loke si ta pasa ta ku danki na covid, ya, temporada di covid hopi kos a slow down i mi awor aki nos tin ku bai focus bèk pa Bai bek e muchanan, kuminsá biaha mas ku nan, kuminsá lanta e nivel poko mas internashonalmente. Pasobra dor di covid nos ta tin muchanan ku ta riba bon nivel pero ta ta pegá na Aruba. Anto esei ta kasi dos aña ku nos a keda pegá asina, pero awor aki nos ta bai sigui bek, òf ya, nos ta bai inisiá bek esei pa lanta nivel bek pa nos por kuminsá bai internashonal representá Aruba, hasi un bon papel, ban pone asina. Mi plan ta esei ora pa nos kuminsá den e kaminda ei all out bek. Kon kon bo tin pensá pa lanta e nivel? Bon, e nivel souiso temporada di covid ta tin menos campeonato tur esey na Aruba. Nos ta papiando nacional pa prepara pa bay internacional. Nos ta tin menos campeonato, bo sa, menos training cu tur esey na pasobra pabia di e periodo di covid. Awor ki caba nos ta den full swing back, nos tin durante aña nos tin e campeonatonan normal, nos tin shete ranking incorpora, nos tin riba schedule tambe tin diferente internacionalnan cu nos por partisipá. Nos a manda pidi petishonnan kaba aden na Aruba mes pa nos por logra bai eseinan. Nos tin trainingskamp di aña pasá kaba nos tin muchanan ka bin train ku nos muchanan djafó pa yuda lanta nan nivel. Kimen nos tin muchanan di Mexico ku ta bon nivel ka bin awor aki a bin bia pasá kaba aña pasá na Aruba pa kuminsá train ku e muchanan pa lanta nivel. I anos tambe tin planeá awor aki di sera un par di amistat internashonalmente pa bai laga nos muchanan bai dal un par di trainingscamp pafó tambe promé ku nan bai e kampeonatonan. Ke men esei ta e plan ku ya ku nos tin awor aki i ami ku Rudy ku ful e grupo ta bo sa nos ta kontakt konstant pa wak kon nos por bin ku mehorashonnan den e parti ei pa nos manda e muchanan ku un mihó nivel pafó no. Rudy, Den ki kondishon nos atletanan élite di pinpòn ta enkontrando nan mes? Bueno, nos tin un par di atletanan ke nan ta den bon kondishon. Eh, Jocelyn Bujold, eh, Chenho Sauci y eh, eh, atleta Rocky Ras, Michelin. Se ta de atleta cu nos tin di awor di comenzamiento, nos a yam'e y nos a bisa, ok, boso ta entre los prome del ranking y nos ta purba pa pa nan ta incorpora full time a tur e training. Pa ta competitivo internacionalmente, depende e nivel cu bo ke bay, bo mester tin cierto condicionnan pa cumpli cu nan, Rudy. Cuanan ta? Si, si, si. No, nos mester cumpli con ora de training, intercambio, evaluacion nacional e internacional. Esey ta normativa cu nos tin tur ora. Pero nos sa cu nos atleta ta di un bon awor, di un bon nivel. Nivel, si. Bon nivel. Awor, pa Robert. Robert, bo ta heredando un di e joyanan di ping-pong den Antillas. Kere mi, bos tin un masha bunita, e loke bos tin na Estrella ta algo masha masha bunita mes. Y mi ta kere cu mester haci bon of optimal uso di dje. Sí, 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 sí. Manera awor aki nos club, nos club ta un, un, ya, nechi, bon tení, e ta full airco, nos tin flur, nos tin mesanan nobo. Esei tambe ta bin cu e, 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 e lazo cu nos tin cu e ITTF cu tur eseinan, cu tambe nos ta haya conan djafó pa sigui pusha e sport bai dilanti. Awor, e, esei ta e otro stap tambe cu tin, nacional anto, pasobra ban pone awor nos ta papia di internacional cu nos ta prepara pa E muchanan bai afó. Pero nashonal mes awor aki nos ta pensa di bai pusha e sport mas hopi. Pasobra riba dje Rudy tambe, nos tin Rudy, nos tin un assistant coach tambe awor aki ku ta trahando ku e muchanan. Ke men nos tin mas power pa pa prepará e muchanan di chikito bai ariba. Ke men e ora nos ta bai purba di hasi e gruponan mas grandi pa pa nos manera di bisa usa e facility aki completo. So ya awo caba riba un bon dia ora bo yega bo ta e lugar full yen cu muchanan di diferente edad. Djis nos ke haci un tiki mas grandi pa tin mas competencia no, pone asina, mas mucha mas competencia y di mes den otro banda Rudy Raga ta esun cu ta focus riba e elitenan pa prepara nan pa internacionalmente nan ta nan ta up to par, ban pone asina, nan ta riba un bon nivel. Tremendo, tremendo. Televidente laga nos oye pa time out cortico asina ki ora nos bin bek nos tin mas cu WR, Robert y Rudy. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, kambiando bida. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Rudy Raga i Robert Cruz. Mi tin un pregunta pa boso dos. Esun ku esun ku ke kontest'é mag kontest'é libremente. Na mi poko nòmber prospekto ku boso tin, boso ta mira karamba e muchanan aki, aki poko tempu nan ta bira kompetensia. Den kategoria U diesun nos tin Lenny Lopez, Tilly Quant, Diover Zavala, Logan Pham, mas chikito, di siete, ocho, nuebe aña. Bai abao. Bai abao. Nos tin U13 tambe, nos tin U13, nos tin Elisabel Cruz, nos tin Rosa Solonier. Rosa Solonier, Soraya Solonier, Nos tin ese, ese den U15, nos tin Katie den U15 tambe. Den mucha hombernan nos tin Ethan Fang, nos tin Wallace Fang, nos tin e ruman di Ethan. Ruman Wallace, Ethan, Chase. Chase. Nos tin, ya. Hopi, hopi muchanan de categoria einan. Sí. A, e dos rumannan de Lesa. Aha, de Lesa tambe. De Lesa. Brian con Boso sa dikon mi ta puntra boso nomber i dikon e menciona edat? Pasobra e competencia ta bai crece den e muchanan, ta nan ta nos futuro, bo comprende? Mas competencia nan haya, miho ta bira, nan mes ta bai ta creciendo den bo mesa ping-pong, ta loke bo ta demostra riba mesa i loke bo ta demostra riba mesa ta loke bo practica, corecto? Sí, sí. Claro. Y nan tin talento, Aruba semper a tin talento den tenis de mesa y esey ta hopi importante, no? E cercania que nos tin di e familia que nos tin que ta hopi grande compara con otro pais, nos ta facilita pa yega lihe a e lugar y esey ta importante. Miriel tambe, Miriel Lobo. Miriel, Miriel Lobo, Tambe yu di Mario. Ariel el Lobo. Aha. Sí, Sí, tin diferente. Mario ke ta bai ta competiendo? Sí, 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 Mario ta sigui competi. Su yunan tambe ta den, no? Sena saca mi nomber awor tambe. Sí? Su yunan tambe ta den. Ok, ok. Pasobra Mario mi sa, segun mi Mario tin un record como, como campeon di Aruba cuanto aña caba? Binti, binticinco, trinta? 30 aña. 30 aña, ta record 30 aña, imagina bo, lo. Un bida. Sí. Un bida completo. Un par de Awo, awo, tin, tin mas bario cu bo ta bay concentra? Sí, sí, nos tin, nos tin eh, Jandri Matila que ta bibando den Hulanda también, y ta, ta hunga den Hulanda y ta interesada en incorporar también den e selección. Ronnie Cruz a bin de España también un par de dia pasado, También también train ta bo, sí. train en España. Y nos ta probando pa tin contacto con nan, pa sigui eh, también su competencia, pa así nan por representar Aruba también. Tremendo, tremendo. Pues ahora, as, bo base ta, ta sigura, of ta, ta, ta loke bo futuro ta depende di dje. Ban spera tur cos bay bon cu nan tambe den e caso ki nan. Tur e muchanan cu nos tin cu ta hungando den e mundo di ping pong. Nos ta zorg, nos ta nos ta zorg pa brinda nan tur loke nan mester akinan. Ke nos ta zorg pa tin e materialnan pa nan train, nos ta zorg pa e lugar ta semper netjes, nos ta zorg pa organisa campeonato pa nan y al final ta nan mester probecha di dje. Y hopi di nan ta probecha di dje, nan ta train constant keseynan, nan ta gusta e sfera akinan. Ke men e ta e ta bayendo bon. E elitenan, cuanto bes pa siman nan ta train? Ya, nos ta kuminsá eigenlijk na mester train, nos ta puru pa na train sinku, anto bra ta djaluna pa djabièrnè, nan tin e dia pa train, anto asta djasabra awor aki nos ta pone parti mainta ku nan por bin pa ora di train wega kontra otro spesifikamente, tira wega òf èkstra training nan por hasi djasabra tambe. I ora ku ta serka e kompetensia, nos ta train den siete dia. Mas tempu, mas tempu nan hinka den e deporte, Mihó e ta bai ta bai deporte, sigur sigur. Sigur pa nos grupo elite ku ta mester hinka sierto tantu di ora den nan preparashon. Televidente ke honor awe den Time Out nos tabatin presidente di Aruba Table Tennis Association ku ta señor Robert Cruz i ku head coach ku nos amigo Rudy Raga kende nan a kombersá basta amplio riba loke tin den momento aki den mundo di ping pong i e ta kresiendo señornan. E ta kresiendo dus den futuro muy serkano nos lo bai tene hopi kos bunita. Hermanonan danki pa boso koperashon, hopi suerte loke boso ta hasiendo, sigui ku e bon trabou, anything ku boso mester ku boso ke bin time out, time out ta di boso.